Timor-Leste la preenxe rekizitu hodi esporta produtu ba merkadu globál, tanba sertifikadu ba produtu la iha. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, segunda ne'e, halo sorumutu ho membru Uniaun Europeia, hodi diskute kona-ba oinsá atu esporta produtu husi rai-laran ba merkadu globál. Iha sorumutu ne'e, CCI-TL mós aprezenta kona-ba problema ekonomia ne'ebé Timor-Leste enfrenta. Tuir Vise-Prezidente Asuntu Promosaun no Kooperasaun, Ergulina Fernandes Alves hateten, Timor-Leste iha difikuldade kona-ba esportasaun produtu ba merkadu globál, tanba produtu sira-ne'e la iha sertifikadu. Maibé CCI-TL espera katak liuhusi parseria ho Uniaun Europeia, bele fó edukasaun kona-ba estandarizasaun sira ne'ebé mak Uniaun Europeia iha, nune'e bele sai padraun internasionál hodi bele asesu ba merkadu globál. Atu halo diversifikasaun ekonomia, klaru ke ita presiza atu hasa'e produsaun iha setór sira ne'ebé mak krítiku, hanesan agrikultura, turizmu, no mós manufatureira, setór sira ne'ebé mak bele sai potensiál ba investimentu, hodi diversifika ekonomia, ao mesmo tempo ita haree kona-ba oinsá atu asesu ba merkadu. Tanba ita hatene katak atu asesu ba merkadu ita membru WTO, iha tempu badak ita mós sei sai membru ba ASEAN, maibé ita sei hakarak mós sai nasaun ida ne'ebé mak bele sai hub country, hodi liga merkadu entre merkadu ASEAN, ho mós merkadu Uniaun Europeia nian, i tanba ita mós membru CPLP, entaun ita goza benefísiu husi CPLP ida-ne'e, husi membru rejionalidade ne'e, oinsá ita bele foti vantajen ekonómiku, hodi bele liga produtu Timor nian ho Uniaun Europeia liuhusi CPLP, ou nune'e mós liga merkadu entre ASEAN ho Europa, liuhusi Timor-Leste. Ida-ne'e mak ohin sai pedidu ida, ita identifika hanesan problema boot ida tanba iha Timor tebes mós ita hotu hatene katak difisil tebetebes ba ita halo esportasaun ita-nia produtu ba iha rai-liur, tanba ita la iha estandarizasaun, ita la iha sertifikasaun ba produtu sira ke limita ita halo esportasaun. Entaun ohin ita-nia pedidu ida mós atu bele estabelese parseria ho Uniaun Europeia, para liuhusi parseria ne'e ita bele haree oinsá atu bele fó edukasaun ba estandarizasaun sira ne'ebé mak merkadu Uniaun Europeia iha, i ida estandarizasaun ne'ebé iha ne'e mak sai padraun nasionál. Xefe Delegasaun Parlamentu Uniaun Europeia, Francisco Assis, afirma, Timor-Leste hakarak asesu ba merkadu Uniaun Europeia, presiza preenxe rekizitus husi Uniaun Europeia, tanba iha padraun sira ne'ebé estabelese iha merkadu Uniaun Europeia nian. Tuir Francisco, emprezáriu sira mós tenke esforsu maka'as hodi melloria substánsia no garante kualidade produtu sira ne'ebé sei tama ba merkadu. Preparar esta reunião foi precisamente com agentes económicos. Tivemos a oportunidade de trocar pontos de vista com perceber de que forma podemos estabelecer melhores relações no plano económico, no plano comercial. A União Europeia está a procurar diversificar muito as suas relações comerciais com todo o mundo. Somos, aliás, o espaço mais aberto desse ponto de vista, temos contactos com todo o mundo e também queremos ter, naturalmente, com Timor-Leste e, por outro lado, também a União Europeia tem a obrigação de prestar ajuda a um país que está num processo de desenvolvimento, como é o caso de Timor-Leste, e é nisso que estamos empenhados. Objetivu husi sorumutu ne'e atu buka solusaun ba problema ekonomia ne'ebé Timor-Leste enfrenta, liuliu husi membru Uniaun Europeia iha Timor-Leste, liuliu kona-ba oinsá bele asesu ba merkadu globál. Delegasaun sira ne'ebé hala'o sorumutu ho CCI-TL ne'e mak hanesan membru ofisiál Uniaun Europeia Timor-Leste, no membru Parlamentu Uniaun Europeia ne'ebé foin primeira vez halo vizita mai Timor-Leste. Ekipa kobertura GMN.